hkumhkrang myit masin hpang gara ai mai na matu gaw, ndai ni hpring tsup na matu gaw, wenyi a ntsin hka hpawk hpe e lu ra ai, ngu ai lam hpe e tsun nga ai. Dai hpawt manap hprim hpram ahkying aten hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, kalang bai wenyi n-gun atsam jawm la na matu, ahkaw ahkang hpe lu ai majaw, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe e nachying shakawn ai. Dai hpawt anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hpe e wenyi n-gun atsam jawm la na matu, Chyum ga npawt hpe hti na nngai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 37 kaw na 39. Shaloi, dai poi a jahtum nhtoi ngu na nhtoi kaba hta, Yesu gaw tsap nna, hpang gara ai wa nga yang gaw, ngai hpang de sa lu rit. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, Chyum laika hta tsun da ai hte maren, dai wa a kraw lawang hta na asak hkrung ai ntsin a hka nu lui pru nga na ra ai, ngu nna jahtau tsun wu ai. Shing nga ai gaw, shi hpe e kamsham ai ni lu la na wenyi hpe sha-ang nna tsun ai rai nga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw shi a hpung shingkang garai n dan hkung ai majaw, wenyi garai n jaw wu ai. Dai hpawt anhte rau sha jawm n-gun la na, hkrung ai mungga a ga baw hpe e, asak hkrung ai ntsin ngu ai ga baw npu kaw e, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Ndai Yawhan a kabu gara shiga laika gaw, kaga kabu gara shiga laika hte e, n bung ai, nau n bung ai ka da ai lam hpe e mu lu ai. Hpa majaw nga yang, Yawhan a kabu gara shiga laika hta e gaw, Yesu Hkristu gaw Meshiya re ai lam, Karai Kasang re ai lam hpe e adan adawng ka da ai. Ga shadawn, ngai gaw lam re ai, ngai gaw asak muk re ai, ngai kaw na sha n re yang, nye Wa kaw e n du lu ai, nga na, shi gaw Meshiya re ai lam hpe e adan aleng ka tawn da ai. Rai timung, kaga kabu gara shiga laika masum kaw e gaw, Yesu Hkristu gaw Meshiya re ai lam hpe e loi makoi magap tawn da ai lam hpe e mu lu ai. Hpa majaw nga yang, lamik kumla langai ngai madun ngut jang e, shawa masha ni hpe e, ndai lam hpe e naw shim tawn da u, masha law law hpe e hkum shabrawng nga tsun ai lam ni hpe e mu lu ai. Ya ndai Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 37 kaw na 39 hta e byin ai ndai lam gaw, Israela amyu masha ni shanhte hta e n galaw n mai re ai poi kaba ni nga ai. Dai kaw na shata sanit hta e nhtoi 15 ya kaw na sanit ya tup matut nna galaw ai sumpoi galaw ai aten rai nga ai. Ndai sumpoi gaw nam mali kata kaw e shanhte sum ni gap rai nna galaw ai poi rai nga ai. Matsat ya ngu na shani hta e, ndai shanhte gaw ndai poi hpe e n galaw ai sha, shanhte a na myit malai yubak mara ni hpe e, myit malai hpe e hkam la nna, Karai Kasang kaw na chyeju hpe e myit mada let a la ai lam re ngu ai hpe e, ndai Chyum laika hta e mu lu ai. Ndai poi galaw ai sanit ya tup hta e, hkinjawng wa gaw hpa baw galaw a ta nga jang, ndai poi galaw ai sanit ya tup hta e, hkinjawng wa gaw shi Shilawng ngu ai hka lawng kaw nna, yam bu hpai rai na, ndai hka lawng de e sa rai na, ndai hka lawng kaw na hka hpe e la wa rai na, Yerusalem nawku Htingnu kaw e hkungga nawng na shara kaw e ndai hka hpe e wa jaw jaw re, ndai zawn re hpe e sanit ya tup galaw ai ngu ai lam hpe e mu lu ai. Ndai hkinjawng wa gaw Shilawng hka lawng kaw na hka hpe e sa la nna, ndai hkungga nawng na shara kaw e wa jaw ai shaloi e, Yuda amyu masha ni, shawa masha ni gaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 113 hte e, Shakawn Kungdawn daw kaba 118 du hkra hpe e, hti nna kabu gara ai myit hte e, ndai Chyum laika ni hpe e, hti ai, ngu ai hpe e, mu lu ai. Dai majaw, ndai hkinjawng wa mung shani shagu shi lawng hka de e sa, hka lawng de e sa nna, yambu kaw e hka sap hpai wa rai nna, ndai hkungga nawng na shara kaw e hka wa jaw jaw rai ra ai. Masat ya ngu na nhtoi hta e gaw, hkinjawng wa mung shi lawng hka lawng kaw na hka n sa ja sai. Bai rai nna, ndai Yuda amyu masha ni mung, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 113 kaw na 118 hpe e n hti jahtau, n shakawn kungdawn sai. Ndai ahkying ten hta shanhte gaw mara yin la ai nhtoi re. Bai rai nna, shanhte gaw shanhte a na matu hkai lu hkai sha na, shanhte kambau magam bungli na matu marang hpe e la ai ahkying aten re ai. Chyeju marang hpe e la ai ahkying aten re. Dai majaw, dai shani hpe e yu ai shaloi, Yuda shawa masha mahkra gaw lamu marang hpe e myit mada let ala taw nga ai ni re. Ndai Shilawng ngu ai hka lawm na lachyum gaw, ndai dat dat ai wa ngu ai lachyum re. Dat dat ai wa ngu ai lachyum, ndai hka lawng a mying rai nga ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Ya ndai masat ya ngu na nhtoi hta e, mi sha anhte hti lai mat wa ai Chyum daw kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw shi tsun ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, hpang gara ai wa nga yang gaw, ngai hpang de e sa lu rit. Hpang gara ai wa kadai nga ai kun? Hpang gara ai wa nga yang gaw, ngai hpang de sa nna sa lu rit, nga nna Madu Yesu Hkristu gaw jahtau tsun ai lam hpe e mu lu ai. Dai ni, anhte langai hkrai gaw hpang gara ai ni rai nga ga ai. Hkumhkrang a hpang gara ai ni, myit masin a hpang gara ai ni, wenyi a hpang gara ai ni rai nga ga ai. Hkumhkrang a hpang gara ai ngu ai shaloi gaw, shani shagu anhte hta e hpa baw sha na, hpa baw lu na, hpa baw bu hpun na, hkam n kaja yang gara hku nga na, bai rai nna, anhte kaw e manghkang kaba du wa na hpe e anhte tsang ai. Hpyen majan byin wa jang e gara hku nga na, ngu ai, ndai gaw hkumhkrang a hpang gara ai lam rai nga ai. Myit masin a hpang gara ai, ngu ai shaloi e, dai ni, anhte ja gumhpraw sutgan law law lu ai rai timung, myit masin hta e n ngwi n pyaw ai, tsawra myit n lu ai, tsawra myit hpe e hpang gara nga ai, nkau kau tinang hkrai marai langai hkrai garen gari rai nna, myit masin a hpang gara ai hkrum nga ai. Dai majaw, nkau mi gaw myit masin a hpang gara ai law law hkrum wa jang, myit masin n hkam kaja wa ai, tinang hkrai tinang lam hkawm let mung ga shaga, tinang hkrai tinang mung jawp wa ai e. Ndai zawn re, hkumhkrang a hpang gara ai ni, myit masin a hpang gara ai ni rai nga ai. Hkumhkrang a hpang gara ai, myit masin a hpang gara ai rai jang, wenyi gaw hpang gara chyalu rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, ndai hkumhkrang myit masin hpang gara ai mai na matu gaw, ndai ni hpring tsup na matu gaw, wenyi a ntsin hka hpawk hpe e lu ra ai, ngu ai lam hpe e tsun nga ai. Wenyi a ntsin hka hpawk hpe e lu jang e, kaga hpang gara ai lam ni mahkra kaw na lawt lu na re, ngu ai lam hpe e tsun nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4 hta e, Samari num a lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai Samari num kasha gaw, hkumhkrang a hpang gara ai hte myit masin a hpang gara ai hpe jahpring jasup ai majaw, shi gaw ndai hka htung kaw e masha n nga ai ten, masha ni shi hpe e jahpoi asawng nna, law law amyu myu tsun ai a marang e, masha n nga ai ahkying aten kaw e, shi gaw hka sa ja ja re rai nga ai. Ndai ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu hte e hkrum ai. Yesu Hkristu gaw, ngai hpe e ma hka ja jaw rit, ngu tsun ai shaloi e, nang Yuda wa, hpa majaw ngai Samari num kaw hka hpyi lu a ta, ngu tsun ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, ngai kadai re ai hpe e nang chye yang gaw, ngai kaw na mahtang nang hka hpyi lu na re, nga na tsun ai lam rai nga ai. Ndai ntsin hpe i sha lu nga dingsa gaw galoi mung hpang gara na re ai. Ngai jaw ai ntsin hpe i lu yang chyawm gaw hpang gara n hkrum na re, nga na ndai Samari num hpe i tsun ai shaloi, Samari num gaw hka mung bai n sa ja mayu sai da, hpang gara mung n hkrum mayu sai, dai majaw ntsin hpe i jaw rit, nga na tsun ai. Yesu tsun ai ntsin gaw asak a hka hpawk ntsin rai nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu ndai Samari num hpe i tsun ai, nang hpe i ga tsun nga ai, ngai kadai re ai hpe i nang chye yang gaw, ngai kaw na ntsin hpe i hpyi lu na re, nga tsun nga ai. Dai ni, anhte langai hkrai langai hkrai mung hpang gara hkrum ai ni rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpang gara ai wa nga yang gaw, ngai hpang de i sa lu rit, nga anhte langai hkrai hpe i shaga nga ai. Dai ni, anhte hkumhkrang a myit masin a wenyi a hpang gara ai mahkra kaw na lawt lu na matu gaw, Madu Yesu jaw ai asak hkrung ai ntsin hpe i lu ra nga ga ai. Chyum laika hta e tsun da ai hte maren, dai wa a kraw lawang hta mung asak hkrung ai ntsin hka nu lui pru nga na ra ai. Dai ni anhte langai hkrai kaw e asak pru ai ntsin lui pru nga na matu gaw, Yesu shaga nga ai hpang gara hkrum ai wa nga yang, ngai hpang de sa na lu rit nga, Yesu a na asak hkrung ai ntsin hpe e lu ra nga ga ai. Anhte langai hkrai asak hkrung ai ntsin hpe e lu nna, anhte kraw lawang hta e asak hkrung ai ntsin a hka nu lui pru nga ai, sak hkrung hkawm sa lam kaw e hkawm sa ga, ngu na arau sha Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hta e wenyi n-gun atsawm jawm la ai lam rai sai. Madat hkam la ai ni yawng hpe e Karai Kasang shaman ya u ga law.